Tá clufadú insintil an nGall Corca Dhuibhne agus léargas tradiisiún Domhnach na nDeascán trí scéal icsinúil bhí bhirtháin ó bhile nGall insins Tá forbar clufií agus scríbnú ahananta Úna-Minh Kavanagh rééis an clufa nua Albert agus í tógáil páirt san radam dára inste im léana. Laud ífaní Shuilleabháin le faoin glufa nua. Well, Crohíos down nDeascán no Gleaning Sunday, the Narrative Design Awards Game Jam. Is ook een de Game Jam no being spokam dochtgrin kon klehe crohu. De vormer aan thema on voor, so harvest de mierle. Eg Tucson Jam agis giel Eibhlín Eibhlín Feirtéar agus morni Shuilleabháin is kaintje reducus son hoi óval in ngaul agus tasnin an klehe nídig riv down nDeascán agus binnen nor valiter on voor ha fáke. So stuff for nos tea or na sort of agus an clead downach trish an kugladi of the lunase be picnic gown kosher curhin sheet snaimena and vor agus martian de ag an amson but rotovely gara na punine ag der an nord so is daspano by agus aber de vi tradition bunte question bunne nierno glisser an kalache agus durach gorev sprint na khali fun nierno agus mar marofi credit mek bail ochrashaun dom blin revolution scale thing roy agus thing gorgeous scale atach leis agus scale fin near agsúlach tanna blinte agus hot trí creaán agus rauna le raunu on leis. Is toch ní nós há an na leanta ach teige man an tour nama an jaar fada vi ges an cléis a chur a chéile ach we're vanach a taide le déanamh got. Oh, de vi tuch not former an tema just go die Tucson Jam so vi sé ani jakar so de visig smuin of féin nDeascán agus na tradiisiún a hále feskint in érin. Gon nírá an ilm fiú cínta raibh down nDeascán I mal an ngaul ach de vi sé rinte gom cléthe a crochu an chuas dúchas Poncaí ví de fechint sief Laurelin Náisiúnta na Héireann, Nord Museum agus chuas ag bhá leis le ceoltóirí Dean Walsh agus Pietro Baldesseri chun fumrim go chula chéile leis. So dínas golóir teide ach nílim rocínta fiú an raibh an dánach son I mal an ngaul ach sin bhfuil. Caimid an cheiste chur hí sa bhaile mar sin. Cén nás go há go féin le baile nGall mar sin? Yeah, so bas an ngá ma jadusa so podri go críomháin agus de bhí anará a ggé leis de bheit Gaeltacht ach bhór sé sin bás hartar go bhfuil sé agus himtar náisná hin bhíon limbabi bhís an im lína in mí bhórta agus dhéanamar slúd na bhaile mar beganá agus de bhí sér intim cléthe a crothú ag ar chuoine is scéal fé bhíntar na háte pobl túthe há Gaeltacht gom leis mar an lochaig agus sa bheonach agus just an gréil in eiscint I gléthe fé bhíntar na háta agus bin an insprád stocha cuioine na hóige, cuioine críúile, cuioine geala agus mar sin de. Bhés fá bhíú chuin cunsa chur fá léthe mar se le chéile. Cad hána úsáide go nó chéantáis idir sa cheart a bheirt. Yeah, so well, níl sé éasca. Harry Niele is screenord agus forbrodé. So like nílim sé im riomhlór ar curbe. Ach, há rudí benúsacha rólas gom agus like féadfad cód a crothú. Curhím sé náhin rud na hain idir an scéal an cód an alíonn an nu úsáidm sé sochachtaní más gá. Ní úsáidm sé generally right? Just gon rá sé bháin a crothín náhin rud. Agus úsáidm tú rudí glitter inil artha. Bogara úsáidm tú chun de riomhlórachaí dhéanamh. So na cín is cáúile ná rudí cosúile Unity agus Unreal Engine agus tád le fáil in aisce. Don ceann so you saw this twine sugar cube agus yalmis con nahin ruddy of YouTube. So don't know leis há tahi agam tiskabin sé gober sanar also bin ruddy revenue salt gum con on scale so curly chéile. Hamid kind of so ar YouTube san agus an inslacht her gun AI take meid gwil ruddy fát beidir níos fusan a cahatú cerim léna chahaf a stadéir chun ruddy so hiscin gwil orle sean chun carulat ach an nólat gomach chluhí mar seán níos arúnaí chun stad agus bilidas na tíide a chuimhnú agus a scapa. Yeah, an spatial. So I mohor me current Jenny srian leis an grohiot, so ní caihín sé an grohiot mohor se. Caiis de cean úsod chun rudí a crothú, mar ní dolan goléin sás of buinte clé generate sé bhí úsod, agus tugan an ober anna hás of them. So ní léon bhach tapa ann. Madra leis an nílidis is tóca nílim sé im starry. Ach, má bhúsglíon mo chléhis a dúil sa scélia, bhín lán tás lei sin. Ach bhíach gá dúrís, I started here in leis. Lim chléhí fógan
sé de léir an defra idir fearne agus fiction. Luúm se rudí áirithe sa géalsa le an deir go Domhnach agus mar sin de ach ag deir an lé is sé her fiction é. Úna-Minh Kavanagh an sin bhfuil